Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Barusan terjadi di perempatan Botolimpangan Usman Japar Amanagappa. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Daji korban. Dari tadi ini, dari dulu ini pohon sebenarnya aku bilang, kenapa tidak diambil? Salah memang dari dulu ini. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kawan-kawan Makassar Info. Innalillahi. Perempatan barusan ini terjadi pukul 16.10 waktu Indonesia Timur, tanggal 21 bulan 1 2026. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Iya dulu itu dalam ada orang tidak selamatkan dulu, telepon dulu telepon dulu damkar, yang ada nomornya damkar, telepon dulu damkar Basarnas, telepon dulu siapa yang ada nomornya, telepon dulu damkar, woi damkar yang ada nomornya damkar, siapa yang ada nomornya damkar.